Kai! We pray, we pray, we pray, oh, we pray. This man was sentenced to death by hanging. Many years ago, Saddam Hussein was sentenced to death by hanging. This billionaire man, this man, ha, oh my God. Una dey see wetin e dey count so. This thing na cocaine. This one na we dey call greediness. I dey always dey say to people, every day for the thief, one day for the owner. The reason we dey make all this type of video so that you wey dey there, you still dey commit some crime wey for you now, you think say maybe one day, one day they no go catch you. Una see the way this man take end up. And according to the report, this man get many people wey dey work under this man. Una know how many numbers of the cocaine wey this man wan load for somebody belle? This man, once he send the error, wetin this man dey do ever since wey make dem never catch am? Anybody wey he give the market to, he go make sure say he take the SIM card from the person. He go break am. He go break am. People are so desperate. Life, now now, everything is vanity. See the way he just take end up his life. You dey there, you dey do one thing or the other. No be say this man is sick now. No be say he sick, he no sick. But see and see death, he wan comot for this life. People wey go get freedom, liberty, they don't know wetin God do for them. Una go dey use una body take dey imitate people wey dey, this person buy house of 100 million, 100 billion, he buy car, they go dey live flashy life. You no know the free liberty wey you get. Those people, most of them, they don't have it. See the way wey this Mr. Charles take end up. Una see the way e take end up. Una see am, e fit dey carry, e fit dey use people. Many people dey mention him name. They dey mention him name. Once they carry dem reach prison, they go dey mention Charles, Charles, Charles. And that Charles is nowhere to be traced. They no fit trace am. They no dey fit dey trace am ever since. So right now, him think say life na forever. You wey know say you think say you be James Bond, they no fit catch you. That thing wey you dey do, that this video na for you, because just see am now. I say why I dey watch this thing, the video. Oh, even my son even say, oh, he just wasted his life for nothing. Now they sentence him to, they wan hang am to death. Una see? So, make una make sure say anything wey una dey do, e no worth am. E no worth am. Anything wey know say na crime, e no worth am. E no worth am. Stop. Stop. The way many people take dey waste their life through hanging, through this, through that. My people, una see. Una see cocaine, see cocaine, see as e plenty. The thing really dey very sad, but according to the story, the man, this man wey una dey see so, many people wey don first send message, some of them, they no dey succeed. Some of them no dey succeed. The man no dey care. E no dey care. If you dey abroad or you dey Naija, you dey anywhere, no think say that market wey you dey do now, and they say wey they reach the man hotel, no be even only this market wey una dey see for here. All the type of dangerous market, they say they see everything for there. All the dangerous market, they see everything for there. And everybody dey hate this man. E dey fly, e go go here, e go go Dubai, e go go there. That is the reason. People wey no wan struggle one plus one, make dem come turn am to two. Na so their life take dey end. Fast lane, fast lane. E dey very dangerous. Fast lane, shortcut. You no wan do 1 plus 1. Now, you wan do 1 plus 1,000. You wan just get 1 plus 1,000. Life na step by step. So if you dey there, you know say that thing wey you dey do, just get am for mind say day fit just break, your cup go full. Na so your enemy go take end if you no quick quit. You better quit. I get many people those days, 20 years ago, 18 years ago, they fit dey do all this kind thing, but they realize say life na only part one. Now this man, he don put his wife for pain, put his children for pain. He don say bye bye to this world. All those billion, all those billionaire wey dey take address am, everything, everything is waste. And as they hang am, e go belong to government property. This kind person don dey do burial for them o. They don dey do burial for them. See the way e take end up. So be careful, you wey dey watch this video, or you know anybody, you know. Some women, their husband, wetin dem dey do, their husband, their wife know. Because of the money wey dey come out for inside, they go make sure say they wan quick quick carry the money, carry the money. You no know when your husband cup wan take full. You no know. You understand? So beware, beware, because the side effect e too big. See am now, see am now, see the way e take end.